Matariki ahau. Ko ahau te punga o tēnei whānau. E poho kererū ana ahau i aku tamariki. Ka rere mātou i te ata hāpara o Takurua hei karanga i te tauhou. Ko Ururangi ahau. Ko taku mana kei ngā hau e pupuhi ana, e tāmata ana i te taiao. Ko Waipunarangi ahau. Ko taku mana kei roto i ngā momo ua katoa. Ko Hiwa i te rangi ahau, tukuna mai ō moemoeā, ō hiahia, ō wawata katoa ki au. Ko Waitī ahau, ko taku mana kei ngā wai Māori katoa. Ko Waitā ahau, te māhanga ki a Waitī, ko taku mana kei ngā wai tote me ōna anō koiora. Ko Pōhutukawa ahau, ka tiakina e au ngā puna mahara o te hunga kua wheturangitia. Ko Tupu-ā-rangi ahau, ko taku mana kei ngā mea e tupu ana, e ora ana i ngā rākau. Ko Tupu-ā-nuku ahau, te mātāmua o ngā tamāhine a Matariki. Ka tiakina e ahau ngā tupu e tupu ana i te one o Papatūānuku.